Welcome to Sakshi Tuition Center. Today we are going to discuss about 11th standard CBSE Maths first chapter sets. First we are going to see that basic symbol used in set theory. First symbol is union. Second one is intersection. The symbol is belongs to. This is does not belongs to. This symbol is subset. The symbol is does not subset. The symbol is pi is null set or empty set. P of A power set of A. N of A number of element in the set A. இது வந்து வர்க்கர் எக்ஸசைஸ்க்கு வந்து ரொம்ப ரொம்ப இம்பார்ட்டன்ட். Listen to me. Next what you have to see that Venn diagram using set theory. First we have to see that A union B. All the elements of A and B. அதாவது A and B யும் ஷேட் பண்ணணும். Next A intersection B. The common elements of A and B. A and B யும் ஷேட் பண்ணணும். A காமனாக இருக்கிறத மட்டும் ஷேட் பண்ணணும். Next one A minus B. The elements of A which do not belongs to B. அதாவது A மட்டும் ஷேட் பண்ணணும், B ஷேட் பண்ணக்கூடாது. Finally we are going to see that B minus A. The elements of B which do not belongs to A. அதாவது B மட்டும் ஷேட் பண்ணணும், A ஷேட் பண்ணக்கூடாது.